My state, eh, boys, bad boys, dem dey very friendly. Dem dey waka with calendar. Bad boys, armed robbers. Dem go meet you, senior man, how far na, how e dey be now? Pick the date wey you wan make we rob you. The state wey I come from, I no go talk the state name before, because DSS dey pick people up like beans now. I no go talk the state, but one of our governor don travel before, go another country, and try to return as another gender. Good luck guessing the state. No dey shout o. See, everything I dey talk na joke o. Na like this dem dey take put person for trouble. My state, eh, that my state na headquarters of kidnapping. Person dey owe you money like this. Dem no dey force person wey dey owe you money o. Say dem go drag am, come talk say you wan carry voice. Dem no dey stress am. That money wey the person no wan pay, dem go kidnap am, e go pay am through ransom. And the beauty of my state be say, as we dey that state so, police dey o, but na we dey guide ourselves. When FARS dey talk say police station dey close 6 p.m. because of security reason, na my state. My state, eh, boys, bad boys, dem dey very friendly. Dem dey waka with calendar. Bad boys, armed robbers. Dem go meet you, senior man, how far na, how e dey be now? Pick the date wey you wan make we rob you. So na you go pick the date that is convenient for you. Dem go come rob you. E get one man. That man, anytime I hear the word poverty, na the man picture dey flash for my face. In fact, if we dey talk say the man poor, e be like say we dey praise am because it's beyond poor. Na im armed robbers go break into the man house. As dem break into this man, when dem see the man situation, and dem tell am say, "Bros, you poor o. No worry, when we rob, we go come drop some things here." I know say some people don dey curious for me to call the state, but sir, for the bar, sir, I will call the name. Na you talk am o. Na you talk am. I schooled in Ghana. And I think say you are not gonna believe it. I was in Accra. You are not gonna believe it. Ghana hot. Wey dem dey say Ghana na where dem dey rehearse for hellfire. If you know say you don make up your mind say you wan, na hellfire you dey go, go Ghana. Ghana hot. Statistic come out say Ghana dey top three countries for smoking of weed. Top three in the world. My friend Chinedu leave Nigeria, go study accounting for Ghana. Instead of am to focus on school, e dey take weed, dey smoke. Ghana sun alone is enough to make you mad. E come go add weed. E no tey. You know say delay is not denial. E don dey smoke. Year one, nothing dey happen. E say this thing small. And you know when you dey smoke, you dey wan go higher. Dem dey mix things. DJ no dey even mix reach all those boys. You don see where dem dey mix things? You don see, dem go dey carry tramadol. Wetin pain me, dem no quick ban tramadol. That boy head knock. He smoke weed one day. Waka go him house. That he don almost wan graduate o. Smoke weed one day, only am waka go reach him house. He lock am o. Come, open him door. As he open him door, only am take three step backward. Wan run enter the house. Na we hold am. Say wetin dey happen? He say this guy don dey owe am money since. Say today when he see him door open, he wan run go collect him money inside. Ah, shout out to girls that like party. Every show I go, you must dey there. Every time I see you with artists, it's like you own your own label. Do the X-rated for the paycheck.